Okay, so seo é an fiseán ag dul tríd an termíocht ag tús an cabal seo go mbeadh. So súil siar ar línte agus innacha a rís is rudí seo an seo a beceart a raibh daonnta sa chéad bliain. So but no seans go raibh sé róls go sa ón bunscoil focail nó go, but tá muid dul ráist ar a rís ó tús. So is líne é rud ag an héan tríd puinte bháin agus puinte eile. Okay? Agus téine raig in nachtró go héag riach. Okay, so gan stad. Agus bíonn siad scrítar mar seo. Sin an slí scríbann tú lína AB. Míorlíne sin písa de lína. Okay? So tosníonn sé ag A agus críocníonn sé ag B agus sin an nudreacht a úsáidimid cnééis sin a haspóint. Gaháin sin rud éigean a tosníonn ag A agus a téine raig tríd B agus níos stadan sé an sin, dus téine raig a héagriach. So gaháin nó láth-lína. An sin, má tá trí fuinte ar lína, nó níos mó ná sin. Beidir D, E, F. Tá siad go léir cólínach. Okay? Tá siad ar an lína céine. Má tá X agat an sin, okay? Lína bháin agus lína eile, tá midig rá go trasníonn siad. Okay? Trasníonn siad a chéile. Trasníonn an lína L agus an lína M ag an puinte P. Okay? So trasníonn siad, they cross each other, tá siad ag dul trasna a chéile. Tá gá lína agat agus an seo, agus tá siad ag dul sa tró céine, so feic an seo. Tá siad ag dul sa tró céine. So tá siad ag dul sa tró céine, so tá siad cóhrúir. So ní casan siad ar a chéile riamh. Ní búlaigh siad ar a chéile, ní bheith riamh an uair a búlaigh siad chéile. So ní hééis sin rud atá ein. Tá siad cóhrúir. Gamleiscail agus taspóintear iad le side. So tá side amháin an seo, so ag taspóint go bhfuil a lína sin cóhrúir. Tá gá side an seo ag taspóint go bhfuil an péirlínta seo cóhrúir, agus níl an lína seo cóhrúir leis an lína sin. Okay, so ní hééis sin an rud atá tapar le. Okay, ilna cénis. So is mar seo a scrítar an ilin hús, so ilin de tosnín ag puinte A, a téan tríd O agus an sin a críocnín ag B. So tá puinte ag an A an seo, puinte ag an B an seo, agus puinte ag an O an seo. Okay, so sin an slí a scríbann tú é mar an ilin AOB. Méid an ilin AOB scríbann tú é mar seo. Okay? So sin anam an ilin AOB, agus scríbann tú, okay, tá méid an ilin AOB chortham le chuige cahar céim seans. Okay, má sé sin an méid. Okay, so it is drown ilin, sin ilin a hagan ó drownalóg. Okay, agus is gan gohfuil na cera ilin I drownalóg chortham le nóg céim. So sin an áit atágan an focail drown ilin. Okay, so nóg céim. An seo, déanaan láth-rothlú. Okay, so rud éigean a kind of ilin a déanaan rothlú láslí timpeall cearcail. So ní téann sé timpeall an cearcail am lán, ní téann sé ach láslí. So is é sin 1.8 céim. Beidir go liscibh go bhfuil 3.60 céim I rothlú cearcail am lán. So láth-rothlú cearcail tá 1.8 céim an sin. Géir ilin, a thugtar ar ilin atá níos lú ná, so is féidir leat a eáil, tá sé níos lú ná an drown ilin an sin. Níos lú ná nóga. Mhaol ilin, sin ilin atá níos mó ná nóga. Is féidir leat a eáil go bhfuil sin níos mó an sin. Agus an ilin a iltach, sin an ilin atá ar taobh eile de géir ilin nó mhaol ilin. So fécinn seo an ilin a iltach. No, sé seo an ceann a iltach cumá. So is ilin atá níos mó ná 1.8
agus níos lú ná 3 seasca. Okay? So má tasníonn tú le líne an seo, tá sé níos mó ná an méid seo, leanann sé raig, tá sé idir 1 agus an 3 seasca. Okay? So seo é an uilinn a iltach. Okay. Sin just a glána. Okay, agus cúpla term eile den. Gná uilinn a thugtar de gná ar an uilinn scáthaithe atá níos lú ná 1 Okay, so seo é an gná uilinn agus seo é an uilinn a iltach. Okay, mar fillann sé arás ar a chéile. Okay, so a iltach. Ar COVID a bhíon roiin uillinneacha ó cuaracha, so sin mar a bhí going méall ar an X. So ar COVID a bhíon an uilinn an seo agus an uilinn sin. Uillinneacha ó cuaracha nó uaireanta bíonn siad scríofa mar roiin uillinneacha ó cuaracha. Ar COVID a bhíon uillinneacha seo cuma. Atá os córa chéile, tá siad ó cuarach nó os córa chéile. Okay, so in 1 óra bhfuil gá líne agat. Ar seo is féile athrá go bhfuil na gá uilinn sin ar COVID agus go bhfuil na gá uilinn seo ar COVID. Okay? So 1 óra bhfuil trasníonn gá líne chéile. Bíonn sé sin agat. Agus mar bhí ráite gin hena féin 3 seasca céim sim na uillinneacha a hagan le chéile ag pointí. Okay? So seo 1 pointí. So má déanann tú rotlú omláin sin 3 seasca céim atá ain.